Anai, anai, anai. Samsung kâo dah biă, Samsung ih mă klăk biă. Vivo anai, anai Samsung mơ̆. Anh, mơ̆ mă em thâo 10 phút ta đă anai. Quỹ ngày 31 tháng 11 năm 2021 anai. Lăng hra đă wơ̆t lăng sura. Hiện tại là 6-2. Yơh, 6-2 còn. 7 à? Bơ̆n anai pressure tui kơ, bơ̆n anai. Ai ñu. Bơdăm lah. Gần vào. Yua anai nè. 3 thăng 1. Sắp không có. 3-7. Cuối tháng rồi, cuối tháng 10 rồi. 6-3 rồi, 6-3, 3-6. Bơ̆n anai nè. Bơ̆n anai sut ñu dih. 6. Bơ̆n dih sut lĕ ñu 3 yơh. Dah ra sut. Ñu đen, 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 ta ñu. Đen. Ung glĕ ung si gŏt anai nè. Đây, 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 bih yang tơi ta. Đây, đây, belum, mau git gŏt ta. Ya, ya. Hĭ chứ? Hơnŭn nè. Ơ, jŏk wơ̆t thâo hiăp ƀơh. Hơnŭn hă? Ñu hă? Đŭk ñu anai. Mă ia dih anai, dua boh dih anai. Đen. Dua boh ba anai bơ̆n ngŏ anai. Đăm jah ôh, bih wơ̆t anai, boh đăm lĕ wơ̆t anai. Đăm hiu ngơr ôh. Ta đưm dih biă kơ jơ̆ng ai sang wơ̆t ta tan. Čan, yua ta ai lĕ. Hăm ñu lĕ ñu nă dŏ ni ñu ni. Ta răng sang ñu. Ñu dŏ ni tơ ñu dah. Sang anai ñu dŏ. Hăm ñu lĕ. Ñu čang lĕ hăm ñu lĕ ni. Đĭ thi môn yơh lĕ. Ê, ui, ui, ê. Yang quay video em pha, ta quay video ta pha, treo video ñu pha. Quay à? Bye, bye bye. Kâo mă đaŏ ôh. Đaŏ plơi ta anai kơ ñu. Kơ ñu, đaŏ lĕ. Bơ̆n anai đaŏ mi anai ñu lĕ lĕ. Zalo ya. Kơ ta Zalo Facebook ta hă? Tơ̆ng lĕ. Facebook kâo 113 ta. 13 ñu? Iya. Alah. Mek, hŏ mek ngă ngơr yơh, lĕ mek ngă ngơr. Ñu đaŏ đaŏ jak lĕ ñu ngă ngơr. Nŭp ên đaŏ ê. Hai anai, lăk lăk khă jing bơ̆n đaŏ. Ui, biă kơ ngiao tơ̆ng mă lĕ anai, anai tăi mơ̆. Tăi bih lĕ Yuan. Grup mơ̆n anai đa blŏng pơ huyện dih anai nă. Đa pơ huyện dih. Đa ñu, yua ñu dŏ anai plơi pêr, ñu đa bơ̆n plơi pêr lĕ. Anai ñu đa pơ dih kơ ñu rem. Ngoai hai bơ̆n ñu đa. Wah, sut nè. 20 phút thôi, gì vậy giờ? Đúng vậy bài. 83 ý. 73, 83, 83 lah. 73 hả? Khua ñu mă suhi kơ rê lin. Ih ngă ba điêm mơ̆n. Ăn čang kơ ăn wĭt. Khua ñu mă suhi kơ rê lin. Ih ngă ba điêm mơ̆n. Ô, jê la en rê lin. Mă suhi. Thâo mơ̆n hăm. Mă suhi mơ̆n ta. Suhi anăn ană ñu nă. Ơ, gih ăt thâo nă. Anăn tơ phim Suhi đưm nă. Yua gih hơjăt aja. Hră ñu đŭk mă Suhi nă. Hmâo ta video yang kơ dŏ hăn ngă kơ tăn. Video anai mơ̆ lah, ta đăng đe wĭ lah. Hăm lah. Ta lui kơ ñu yang krư lĕ nă. Kông ta nă. Kông ta đŏng đe nă nă, yua ơi. Ta đăng đe nă, mă mă ini set, set, set ñu, năng nă ñu. Yêu thiệt, có thiệt, đã hay. Ơi, čô ƀing čô tăng đuaĭ đŏk ƀu ƀuh ñu rê. Sai. Hă gŏk ah. Unduk, đa djơ̆ nơ̆ng dih ñu dah lĕ. Yơh. Ƀing tơl ñu. Ih, tết khă, tết khă ñu. Gơih nă, gơih nă ñu. Ak ñu. Mơ̆, mơ̆ sang hua yơh. Kâo. Kâo ih. Kâo ih. Yê. Hơnơ̆ng kâo. Năm tak ôh kơnh. Nhắc hai, một răng đạn. Ƀu. Đạn chok, trut, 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 trut. Wai. Tam ba wah anai. Sui. Bal ai ndak eh. Eh, đô nă bal. Pĭt tơpô, ƀing gơ̆. Gai lah. Bơ, bơ. Mă dah.